zajedno da najmalite, no najubavite građenja po Istočna Makedonija i se vika Pehčevo. I nakon godina koga za prva dojdo po Pančevo, si vetih samo preda sebe deka ako dade Bog do godina povtorno ke dojdam i se radujem što večer pa sam ovde među vas i što sam delo od ovoj nastan v organizacija na moja ta draga prijateljka Milica Ođin Aranđelović. Se nadam deka i ova godina uvo ke si pominam, pa ako dade Bog ke se vidime sledna dan. Moja ta pesma je posvetena na moja ta majka i se vika Ne znam šta više boli. Ne znam šta više boli, odlazak zauvek ili ono što ostaje nakon toga. Trenutak istine da te više nema ili možda gomila tuga što se u mom srcu sprema. Ne znam šta više boli. Praznina u duši zbog tvog nepostojanja, praznina u životu koja ostaje nepopunjena. Ili bol u srcu zbog tvog odlaska. Zašto postoji? Zašto? Zašto postoji zbog čega? Zbog ničega? Ili zbog bilo čega? Jer sudbina je jednostavno tako odredila. I zato noćas ova tišina boli. Dok kišne kapi tiho padaju, a zvezde s neba igraju taj tango smrti. I zašto moje oči plaču, a moje misli lutaju tako daleko tamo gde si ti? I po koji put pitam se šta više boli? Reči neizgovorene dok si bila pored mene, reči pune ljubavi dok sam rasla uz tebe. U onom svetu u kome danas živim, postoji praznina neispunjenih snova u kome smo obe sanjale i maštale lepe stvari. Majko, ne znam šta više boli, sećanje na tebe i toplina tvojih zagrljaja ili praznina koja sa vremenom prolazi, a tugu i bol sve više u moj život donosi. Благодарам. И благодарам от сърце. И